Malawi Brief. Muli bwanji omvera kulikonse kumene muli. Mu nthawi ino takubweretserani programu ija yotchedwa Nkhanga Zaona imene amatipasira mnyamata uja Comrade Mtanyiwa. Tatiyeni timvere kuti pano watibweretsera zotani. Ndine Comrade Mtanyiwa pa programu yathu ija imene timaicha Nkhanga Zaona. Ndili ndi nkhani zokwana 6 zimene amalawi ndigawane nanu. Komano choyambirira chimene ndimafuna ndiyankhule ndichonena kuti aboma a president ndi timu yanu yonse ndifuna ndikuthokozeni nkhani yokhuzana ndi Fedreza amene mwatsitsa mtengo. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nkhani imeneyi. Koma pafupifupi boma lina lililonse likudandaula, ndiye timafuna kuti mutiganizire. Pafupifupi boma lina lililonse mpakaso a president amphawi anandiyimbiranso telefoni ndikundiwuza kunena kuti Comrade Mtanyiwa, ndalandira mauthenga kuchoka kwa anthu anga osauka kunena kuti ambiri zinthu zimene zizaponya anthu amene apindula ndi ndondomeko imeneyi ndi alangizi a agriculture komanso mafumu. Choncho ndati uthenga umene upite kuboma paja ine ndikugwira nanu ntchito limodzi, ndiye ndikuyenereka kuti ndisapange mantha ndinene zimene anthu akukumana nazo kunjaku. Ndicho linga chonena kuti mukonze kuti tikamapita chaka chamawa amalawi ambiri akondwe. Boma lapita lija timalonzaso chonchi koma silimamva, silimasatira. Koma boma ilili ndikukhulupirira ndilokumva chifukwa mtsogoleri wake akutchedwa profesa, sakutchedwa reverend koma akutchedwa profesa. ndi chikhulupiriro uthenga umenewu ndikuti akuluakulu a chipani cha DPP mukhala pansi mukambirane, akuluakulu a boma mukhala pansi mukambirane kuti kodi ndondomeko imeneyi kuti aliyense ikhale bwino tipange bwanji. Ndechoncho nonse amene munatumiza mauthenga kunkotakota kuchoka kuchiya, kusalima, kumakanjira, kumulanje, kupyo, nonse amene mwapereka ena mpaka mwaimba telefoni mukuti ife tikuchokera kuno kwawo kwa Kabambe kutyolo. Uthenga wanu wafika nonse. Ndiye uthenga ndonena kuti ndondomeko ya katundu amene aboma munatikonzera anthu amene apindula ndi azilangizi komanso mafumu. Aini ake amene aneneka kuti alandire zinthuzi sizinafikire. Ena achitatu ndi mavenda. Ndondomeko yakomera mavenda, alangizi ndi mafumu. Ndesi ndikudziwa kuti aboma mmene mmakonza ndondomekoyi anthu amene mmafuna kuti achite benefit anali anthu atatuwa, alangizi, mavenda ndi mafumu. Nde anthu kunjako andituma ngati ine chotengera kunena kuti ndikuwuzeni kunena kuti hey comrade, luzeni bomali poti pano mwayandikana nalo ndikamwa ndi mphuno akumakumverani. Nde uthenga ndi umenewo. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Choncho amalawi ndikhala ndikubwera ndi nkhani zanga zimene zilipo 6. Ndipo nkhani yanga yoyambirira ndikufunanso ipitenso ku chipani cha DPP. Ndikufuna uthengawo umveke bwinobwino. Ndikufuna uthenga upite kwa akuluakulu a chipani cha DPP kunena kuti ngati papezeke anthu ku chipani kwanu amene akuoneka kuti awa aononga dzina la chipani, ayitaneni khala nawo ni pansi. Ngati kuli ma activist tife tikuononganso dzina la chipani, tiyitaneni tiyankhuleni, musatope. Akalindo zimene mukupanga mwakuti Antanyiwa zimene mukupanga musatope.
timapereka manambala athu. Ngati nambala yanga wondifuna wina aliyense wakuchipani, wondifuna wina aliyense wakuchipani ku DPP, nambala yanga 078 161 6727. Mukatero mwatimpeza pali Mpopo FM. Sizoenda so mbali yayi. Choncho ndili ndi utenga ndifuna upite ku chipani cha DPP kunena kuti musalolele anthu ena kuti aononge chipani cha DPP. Asipanga zinthu anthu kunja kwa chipani cha DPP kuopa kuononga mbiri ya chipani cha DPP. Ngati mmene mbiri ya MCP yaipira anthu azikwanje ayipisa mbiri ya MCP. Zimene zipangise amalawi olopata vutamaka osazavoteraso chipani cha MCP, olo atayesa mwa mtundu wanji, olo atakatengaso president wa chizungu kunja kuti ayimirire MCP anthu sazasankhabe, olo atakatenga mbusa wina kam prophet kuzayimirira chipani cha MCP kulibe kuwina. Choncho utenga wanga ndimafuna munditengere utengawu kwa Clement Mwale omwe anatenga ndrama ya mzimayi ku DPP konko, anatenga ndrama yokwana 7 million ya chairlady wa chipani cha DPP ku Central Region. Ndipo patenga nthawi ndrama imene sikubwezedwa. Ine Clement Mwale ndinayankhulana nawo, koma zimene anandiyankha zinandikhumudwitsa. Ndiye ndinawuza zonoti ndipeza njira yonena kuti ndiuluse nkhani kuti anthu angoidziwa chifukwa timakambirana ino ndine kuti tipeze solution. Clement Mwale anatenga 7 million ya chairlady wa chipani cha DPP, sakufuna kumbwezera, ndipo mpaka anamunamiza ndi mapepala akukoti afeki kumamuopseza mzimayi. Ndiye mukhale nawo pansi Clement Mwale akuyenereka kubweza ndrama 7 million. Pano mayi ameneyi akulandidwa katundu chifukwa anapita kukabwereka ndramayi kwapasa Clement Mwale kuti akapangire kampeni kuti Clement Mwale awine. Ngani ndi akalekale ife takhala tikuyendesa, ndipo pali nduna zina za boma zimene zasankhidwa lero ndi mboni ndinawafikira ndi nkhani imeneyi, koma kunena kwake amati adikirani ndi nthawi ya kampeni, ndi nthawi ya kampeni, ndi nthawi ya kampeni, atimalize convention, chilichonse chinatha, koma munthu osafuna kubweza. Nde pano tati tinene mwatchutchutchu kuti Clement Mwale akuyenereka kubweza 7 million kwa chairlady achigawo cha pakati. This is Comrade Ntanywa on Mpopo FM. Wandifuna mutipeze 0781616727. Comrade Ntanywa for Mpopo FM. Utenga upite kwa Mai Jessica Bwira kunena kuti Mai Jessica Bwira ku chipani cha MCP kuli mphongo kulazimuna koma mukusasalika ndi nkhani ya kukhoti. Chimene mukudziwapo ndi chani? Kumbukirani padzana pachi mmatusa usonoti anyamata amene aja nda DPP amene akupanga ziponoweyo nda DPP ndikubwereza kunena kuti asiyeni a DPP athane ndi anyamatawo. Amalawi ndati ndikuwuzeniso ndikunena kuti ku Devil Street aboma ndimafuna mtipangire kafukufuku. Ku Devil Street kuli chinyumba china chake chimene chikumangidwa 5 stairs kamati upstairs koma 5 mu Devil Street. Nyumba imeneyi tapanga kafukufuku, tapanga research ife ari Mpopo FM, tapeza kuti nyumba imeneyi ndi ya Paul Kagame. Ndiye tufuna mtifufuzire chifukwa azatu MCP anasala pang'ono
kusintha dzina la msewu wa Devil Street kubwera kuti ikhale Paul Kagame, chifukwa chonoti Paul Kagame akumanga nyumba imeneyi. Ndiye tikufuna mutifufuzire bwinobwino nyumba imeneyi. Mkulu amene Paul Kagame mdziko mwathu sitikumufuna yayi, waononga akumabweresa zifwamba mdziko mwathu, ndi amene amaphunzitsa achinyamatawa za uchifwamba. Lero Paul Kagame ali kuti? Lero achinyamata athu akufutika kuyendera belo ikukanika. Belo ikukanika. Ndimati ndikupempheni majaji mugwire ntchito yanu posayang'anira kuti uyu ndani. Kaya uyu anali nduna ya boma kale, uyu ndani, gwirani ntchito. Akapezeka wolakwa, mmadziwa munthu akapezeka wolakwa amalandira chilango, kandi kupereka ndalama kandi kutani. Koma nanga pompha munthu ungapereke ndalama kuti moyo wobwerera pamenepo pamene pali vuto. Ndiye tikufuna nkhani za anyamata amenewa ziyende mwachilungamo, chifukwa abale ndi alongo athu anakhapidwa mitu, anakhapidwa mikono, ma civil servant aja anatemedwa. Ndiye wina nkumanena kuti tikufuna umboni wake. Umboni usowo umenewo ndangomvesedwanso kuti anyamata amene akhala kundisaka kwa zaka zonsezi, Alodo Ntinda, Supriano ndi gulu lawo, ali m'manja mwa polisi chifukwa chopita kusalima kukambera m'Burundi. Anakambera m'Burundi, apolisi anakambera m'Burundi ndikumamusaka Comrade Ntanyiwa. Lero Mulungu wapanga za mtundu wina. Comrade Ntanyiwa uja alipo aja amasaka aja asagwidwa agwidwa. Mulungu ndimene amapangira. Haleluya. Inspector General a polisi Norman Chisale komanso wa Mukito ndikubwera ndi ntchito pa tebulo pano. Mu chaka cha 2021 sufanyeza kunena kuti mdziko la Malawi apolisi achulukira kupanga khalidwe loyipa. Apolisi achulukira kupanga khalidwe loyipa. Mu chaka cha 2021 apolisi awa, apolisi amenewa maina awo ndi Kanyoza komanso Nyamizinga. Kanyoza komanso Nyamizinga. Apolisi amenewa ndi apolisi ena 7. Awiriwa ndi amene ati aulule azizawo ena 5 anapita ku shopu ya munthu wina wake kudeza. Padeza paboma pali shopu imene ili yotchedwa Chisomo Traders. Anthuwa amaona ngati shopu iyi ndi ya m'Burundi, ndiye anapita ku shopu kuja anakalanda katundu wochuluka ndi kupita nawo. Ndipo mwini wake wa shopu iyi anapita ku koti kukadandaula. Mwini wake anapita ku koti kukadandaula. Atakadandaula akoti anagamula kuti anthu akuyenereka kuti abweze katundu. Katundu iyi anali wa ndalama pafupifupi 15 million. Choncho amenewa Nyamizinga ndi Akanyoza analanda mulunga katundu uyu, kana mugulisa kana panga naye bwanji. Koma koti linagamula kunena kuti munthu uyu abwezeredwe katundu. Choncho mpaka lero munthu uyu sanabwezeredwe katundu wake. Tufuna tikupempheni a Inspector General athu mwaitale anyamatano amenewa alongosole bwinobwino zimene zinachitika mu chaka cha 2021 kudetsa. Tikufuna chilungamo chidziwike. Mwini wake wa shopu imeneyi ya Chisomo Traders akuyenereka kubwezeredwa katundu wake. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, programu ija imene timaicha Nkhanga Zaona. Pali munthu wina yemwe ndi agent wa president akale achakwera amene akukhalira Pangabu kumene kundi kuchikwawa. Choncho munthu ameneyi
akugwiritsidwa ntchito ndi achakwera wakhala akupanga business yake ndipo malapitali ndipo shuga uja amalawi akunsanje akhala kuvutika anyamata amalawi akumwanza amalawi akuthyolo amalawi akumwanje ku Blantyre ndikutchulatu madera amene wawa chifukwa ndi ozungulira shugayo amadula koma amasowa akanakhala kuti amapezeka koma nkumadula inali njira ina koma anthu amadera amene wawa amavutika shugayi alipo. Munthu ameneyi dzina lake ndi Saidi Dinyero. Saidi Dinyero ali ndi ma warehouse akuluakulu, ena ali ku Nsanje, ena ali ku Kwangabu. Ndimafuna ndipemphe Inspector General, ndimafuna ndipemphe azikuluakulu athu achitetezo amukito achisale mutipangire kafukufuku mkulu ameneyi pa tsiku amatenga magali moto okwana 10 matraki okwana 10 ozaza ndi shuga ndikumaka asunga shuga ndikumantenga ndikumaka ngulisa ku Mozambique amalawi tikuvutika ndipo programu yonse amaipanga ndi general manager wa Pairovo Panjalo mogwirizana ndi achakwera ndechoncho ndikuyankhula pano olokuti munyamuke usiku uno mpite ku warehouse a Saidi Dinyero mukapeza kuti shuga mbirimbiri tufuna shuga yense tidziwe kunena kuti iyoyi akupezeka naye bwanji pachatati tikugwira ntchito ndi bomatu Limpopo. Programu yanga ya nkhani programu ya nkhanga zaona ndati ndikufunseni kunena kuti Jessica Bwira anaimbira foni wamkulu wakale woona za malamulo Athabu Chakaka Nyirenda kunena kuti aonesese kuti anyamata azikwanje athandizidwe kuti wiki imene ikubwerayi atulusidwe ndipo zomvetsa chisoni zonoti anthuwa anakonza phwando dzulo kunena kuti anyamata azikwanjewa akatulusidwa akakhale pamodzi ndi kudya tsoka ilo tsoka likalimba azikwanje anakanizidwa kuti atulusidwe papero ndipo anakagonanso muchitokosi choncho amalawi zokudya zimenezi zina zinaonongeka atenga taya zina anapitisira anthuwo zinazo anaona kuti apanga nawo bwanji ndipo Jessica Bwira auza lawyer wa polisi lawyer ndi wa polisi mundimvesetu ku polisi nawonso ali ndi lawyer wawo kumene ku lawyer wa polisi Bambo Mangani kunena kuti apange chotheka ndi mundimvetu kumene kwa chisaletu Jessica Bwira uja wayamba kuyilamuliranso area 30 wakauza Amangani lawyer wa polisi kunena kuti mukuyenereka muchitepo kanthu kuti anyamata athu atuluke akainja nsati akainja koma ndoti Jessica Bwira mukumbukire kunena kuti kuli nkhani za Klaus Chilima Amalemu kuli nkhani za Klaus Chilima Amalemu ndiye osachichirika mulisiye bomali ligwire ntchito yake bwinobwino. Pamene tikumaliza programu yanga amwanga anaitana anali ndi mkumano omwe auza commissioner Kalimanjira komanso amayi Tasilva kunena kuti china chilichonse chimene chizichitika ku area 30 yowa akhale kazitape ndi kazitule azikauza amwanga kuti amwanga azipita ndikumakauza akuchipani chija cha MCP Paul Mtanywa pali Limpopo FM.